lagi. Mantap, Ikan apa itu, Pak? Tembelan. Wah, ya, baru tahu. Iya, ada tompelnya tuh. Oh. Oke. Lanjut lagi. Lumayan. Mas, itu hati-hati, Mas. Buntal itu. Lanjut lagi ke tempat yang lain. Mas, ini di daerah mana, Mas? Karet. Mantap. Aduh. Mantap. Aduh. Ada tragedi. Ini pemancing yang satu jatuh. Menyelamatkan ikan. Ya, barusan nggak kerekam ada ikan gede. Ikannya mocel. Aduh. Nah, ini celananya sampai mana? Sampai terus ya. Sampai terus. Menyelamatkan ikannya. Ya, ikannya dapat. Strike lagi. Wah, ini ikannya besar lumayan. Pasrah, angkat paksa. Nah, ini yang barusan dulu. Itu mau nyabut kail juga susah, harus dipaksa soalnya kailnya sampai dalam. Wah, luar biasa udah. Waktu udah sore. Sabrek. Waktu udah sore, kita mau jalan menuju sambil jalan arah pulang. Wah, Enggak sih? Mas teh. Ayo muka urang. Hah? Balikin.